Much, Dr. Said. Could I now ask Sri Jeffrey Ehrhard and Sri Steve Burdick to come up to the stage? So whether you're an expert or have never heard the full text of Sri Rudram, when you hear the voice and the power of our next two guests, you're going to be in a different world. Thank you so much. They'll be singing a few anuvakas from Sri Rudram. You need a second mic. No, it's okay. This is fine. This is good. This is good. It doesn't mean to be too loud. It's good. Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om. Om Namo Bhagavate Rudraya. Om Namaste Rudramanyava Utota Ishave Namaha. Namaste Astu Danvane Bahubhyamutate Namaha. Yata Isha Shivatama Shivam Babhuvate Danuh. Shiva Sharavya Yata Pataya No Rudramidaya. Yate Rudra Shiva Tanura Gora Papakashini. Taya Nastanuvashantamaya Girishanta Vichakashihi. Yamisham Girishanta Haste Viparshastave. Shivam Giritratam Kurumahi Gumsih Purusham Jagata. Shivena Vachasa Tva Girisha Chavadamasi. Yatha nas sarvamijjagagayashmagum sumana asat. Adya vochadadi bhakta pratamo devyo bhishaka. Ahiguscha sarvaan jambayan sarvaascha yatu dhanyah. Aso yastamhro aruna uta bhavyus sumangalaha. Ye chemagum hrudra abhito dikshushrata sahasrasho vaishagum heda imahe. Aso yo bhasarpati nilagrivo vilohitah. Uthenam gopa adrishan adrishan udaharyah. Uthenam vishwa bhutani sadrishto mridayatinah. Namo astu nilaghrivaya sahasrakshaya medushe. Atho ye asya sattva nohantebhyo karan namaha. Pramunchadanvanastvamupayorartmiyorjyam. Yascha te hasta ishavah parata bhagavo vapa. Avadatyaranushtvagum sahasrakshashate de. Nishirya shalyanamuka shivo nas sumana bhava. Vijjandanuka pardino vishalyo banavagum uta. Aneshannaseshava apurasya nishangyatihi. Yate hetirmedushtamahaste babhuvate danuh. Tayasman vishvatastvama paribhuja. Namaste astvayudhaya nathadaya drishnave. Ubhabhyamutate namo bahubhyam dhavadanvane. Parithe danvano hetirasman vrunaktu vishvatah. Atho ya ishudistavare asmannidehitam. Namaste astu bhagavan vishveshwaraya mahadevaya trayambakaya tripurantakaya trikagnikalaya kalagnirudraya nilakandaya mrityunjayaya sarveshwaraya sadashivaya sriman mahadevaya namaha. Om Shanti Shanti Shanti. Shancha me mayascha me priyancha me nukamascha me kamascha me saumanasascha me bhadram cha me shreyascha me vasyascha me yashascha me bhagascha me dravinam cha me yanta cha me darta cha me kshemascha me dhritischa me vishvam cha me mahascha me samvitcha me jnatram cha me suscha me prasuscha me siram cha me layascha marutam cha me mritam cha me yakshmam cha me namayaccha me jivatuscha me dirghayutvam cha me namitram cha me bhayam cha me sukham cha me shayanam cha me susha cha me sudinam cha me. Om Shanti Shanti Shanti. Asato ma sadgamaya tamaso ma jyotirgamaya mrityorma amritam gamaya. Om Shanti Shanti Shanti. Loka samasta sukhino bhavantu. Loka samasta sukhino bhavantu. Loka samasta sukhino bhavantu. Om Shanti Shanti Shanti.